Hello guys, tuni kum 2025 date 29 December nikho hin Eingangpijang Vangkho mipite hon Youth Day Sport kaman uvin, kakimanchah nau tamtah tah hijongle, ni vet khom diu ahi. Tua hi kipan titi la hi in mi jong kim nai poi. Hijongle, na vet diu ahi. Hung loi loi uvin, hung loi loi uvin. Mi ijat ham khat ground mun a kium tai. Ijat ham khat melmu um nai hin, hijeh chun melmu um lou lai jouse, ground mun lang a kin thei pen in chun ta leu chun kipa min te. Male. Sport na la nung sport tam. Ve vin. Adap dap ta ha pen a hung ngai tai a bul pe ding. Nung tai kichi mu to male. Jole hi he hana hai he. Abol bol chu nasa phat he ma he. La sa jong them. He jong ha. Volleyball be jong them. Lekha jong them kit nalai. Asa. Bol bol jong sa pa he na. Le. He khat sei ta. Da na ya cha ma. Da sa ngai lou pia. Youth Day Sports chibai kan bol ve de tanga. Acha, sei lou na. Ne the ki ju ne the. Ne the, ne the. Thank you, Tita. Chun. Keiho Ngambom group lamkai pu he. Thank you, Tita. Guys, ma he keiho lamkai pu he. Tuni ni farm ma lam. Goal, goal kan khum thei ding, kan khum thei lou ding. Phat thum jian. Hey, Mangul lang to kium hi hai langa. Ma he youth secretary pu hin, falafel he. Numei, numei. Chapang ho kichip lai ta hin, ta hi. Chapang ho nasatah bol lai ta hin. Jole, mi jong hung be be nan tin, ta hi. Mi jong lhom lai. Jong e langa hin, nunga wa ho in buli be ma vin. Na veu ti ong. Aha. Chu. Sen bolo. Kai lo. Hey, guys. Ni hung tia kimanchah na vang kap jou pon tin. Mi jong kim pon jongle. Kan kap thei kha kham chu. Chan chung hen non na. Goal hung kisa ding hin. Tel jong kibol ding hin. Papi lam ho jong. Hung jong ba le, hung kithupi thei uvin, hichu stage bol ding kisim ding hin, en le khom ding hi. Khanglai ti ma chang hi talou ding. Ti min hung kigong in na. Ngai na ma me. Na ki a chi hu tin. Nilhah pung 5, i pat tete ni ding uva pung 3 makhai. A kai pen a na pung 3 makhai le. En in ne chi diu. In suna en in kihon diu. Christmas ni tabang banga chu in kipu diu. Kulanga mi. Kihon di he ti chu. He su diu ti tia chu mi ni pa. Pasal ho le, nang hon pasal ho na. Dalngam pasal ho le, nang hon pasal hon na group mu. Ahilou le, na list ho na kisoh mu uvin lang. Chapang ho kichai chai le, na ho. Na kichai pei diu hi jin, kigong sa nam dingin, na kihetsah uvin. Alhangpi a hi minute 10 10 bou hung hi di hi na. Alen langa minute 10 10 hung hi ding. Ibon chike ba, i kituh suh kei diu, ngai uvin lang. Team li hi uvin, i kipe suh kei diu, cha point hung kive di hi na. Ahat pen pen teni chu final a pe di jing yo. Hichu hung hi ding hin, numei a jong chu ti ding, pasal a jong chu ti hi ding na. Group li hi a chu hung hin tin. Volley a jong chu, chuti ma hung hi kit diu. Volley a jong chu step diu. Ajou kha pen pen chu, final a hung kichem le ding. Hijou teng le chun ajeh chu kimachei got jeh u chu. Nungah hon jong nupi ho challenge un na. Papi hon jong gollhang ho challenge un na. Chutabang chu mai a chu. Ijakai che phat le achei ni lang le chu hung ti ding hi a chu. Minute 10 10 bou. ina kichep diu ahi ti chu hin tin. Ipi jongle tuni Youth Day Sports i kichepna ding uva hi Pathen koma taona i manpi diu houbung upan kisei chom a jong um tan. Ama in taona hi man chai chai le tin a chun galngampi ho le Nanglhunpi chu taona ho ana kibung dingin i ga kihesah uve. Tuhin tuni sports i panna ding uvin. Chumasang chun ahung be jong um in na, ahung be ho chun a group a na lut na hi ve lang na. Group hi mi avat jap jap ho hi kin kan han lut tin tin. Hichea chun ahung lut diu ahi ti chu kan sei in tin tuin. Houbung upa in tuni Youth Day Sports i panna ding uva Pathen henga taona ahiloule thensona i neipi uvin tin. Chujou teng le chun numei chapang ho le pasal chapang ho hung kichim lei ding ahitai. Le, kipa me. Pathen in phatpha, hun pha eipe uvin. Tuni khanglai ho mopohna kichep golse ibol hi. Mihing ahin ilunglut nau khat ahin, ahivang la kisukha theina, kitohkha theina la ahin, Pathen in iven uva, ichin theina ding uvin, Pathen khutna kilhandohna taona hin mang kate. Pakai Pathen, hatchung lungsetna dim, hepina dim. Tuni program hi tahsa dinga kichep golse kahin bol diu ahin. Kathanopna lampi ahin, ahin vang la kitohkha theina, kisukha theina um thei ahin. Hiche ho lah a kona nangma neiven uva, neichin uva, kathanop bang tah uva, katohgon ho jouse kachailah thei ngei na ding uvin, nangman ma neipui uva, neipanpi ding uvin, nakhut theng a kivopsah in, Pakai Jesu minin katao in ahi. Amen. Amen. Kipa umin, houbung upa in thensona neipi uvin. Tua hi chapang ho hi Pa Dongmin in referee puipi uvin tin. Aning a hin hung thei thei um u hitin na, ball ahung len doh le ana pe dingin kagung u te. Numei ho lut tauva le, Chimboy ni. Kimjol hi vang lut kha lou na, alen la min kiji a. Chimboy ni ho, Chinei ning ho lut thei ho. Lut to, lut to, lut to. Naloi ho na. Lut to. Lai ni bol hi bo. Volley a. Nambom versus Hangsai. Versus Hangsai ho chu. La, la nei. La, la nei. Pa Paulin Laljong. Nambom check, check, check. Allah, botang, tingeng. Oi, Allah. Good. Good. Piang in vang nei. Good. Ka YouTube ma na jao reu ta sa. Na vang wa phat ta me. Ka YouTube ma na jao me nu pi na sei na vang sei tau le. Please like, share and subscribe. Acha, good, good. Nani ka YouTube ma na jao han ta si. Pi na sei na ma na sei han na long ja han. Ba na la. Gia rong neo hat ben sei tanga. YouTube ma. Like, subscribe. Abol lou lou chun na ne diu hi. Good, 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 good. Pang ho kichip pet ne hi. Out. Last ball. Na pe na am? Pe lo. Ba na pe lo. Pe nom lo. Itra na. Last ball coming. Eh, kicha lo de. Kai lo na. Kai gi ge lo. 8-14. Bol ta. God. Alala. 9-14. Mit mu ran dan. 10. Ahoi e. Ahoi e. Kichoi dan jing ta. Ho lo. Ama ni tha pe pe lang kha. Nungah teni kibol tu le ni hon na lhon tai. Alhun ahun a chun, pisa ho chu pisa vo. Nungah ngai ning ke ngap pe le lhun na nei tai. Akikah a pe le pe khel da he sei da chu. Ahin pe ro diu tai. An pe vin, an pe vin ha. Nungah Thingnon pe, nungah Mongmoi Dalin, nu Lalami a. Acha, nu Tinnu kipol nung hei doh tai, lunghang mama tante. Doh tete le ti dan he. Aloi nu nung nungah hei in. Piti di tam a khet tapon. Nu Lalami pen. Nu Lalami pen. Nu Fefele nan pe don, acha, acha. Nungah ngai ne, na bol tu le go. Bol lou sane, out sane. Acha, acha. Pe doh in. Nu Sisi na pe in. Out kit tai. Out kit tai, out kit tai. Gocho changin nan control ball pen. Govakboi in ape doin. Tening in ape in chen ape, carry in, Nu Sese chan kit in. Changin, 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 Nu Phephal in ape doin, nunga Momoi te kiboi, nunga kiman pen. Nu Haidam in ape in. Handball ham iti ham khat tele kilom e. Abana di ho khatvei kahin sim Ngambom. Nanglhun langa Nu Chinhoi, Nu Neoboi, Nu Chingnu, Nu Thinnu, Nu Boineo, Nu Hatngai, Nu Tinlhingbi. Nunga Lhing in ape, Nu Phephal in ape kit in. Nu Vahboi in ape doin. Nunga Momoi changin control abol in. Chanu alam ape kit in. Nunga Chimneo changin ape kit in. Keeper lun ana kimat ta. Langkhat jo ja sa ko ju bo. Nu Chinhoi le Nu Kikim langa hung lou captain teni. Ya koi nei bang. Captain. Ai, kisa na lai cho. Kina hi. Sang khau, sang lou jo, sang khau na su diu hei. Acha, Khongsai hon, abit kia vo. Hello, hoi Ngambom. Chua Ngambom. Amaho, Nu Neoboi la hung hung tai. Acha, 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 acha. Nu Hatngai in ape doh, Nu Hatngai changin ape in. Nu Nene na kihak ape. Acha, ape doh e. Nu Hatngai ape kit e. Acha. Nu Kikim out tai. Nu Bebe min achamin. Nunga Lamsin ape in. Acha, acha. Akisei man thei le poi. Atang, atang kiman cha jing ve. Referee hung ding na, bits kona ding ham ti chu, aman select hin bol ding. Alin ana pina hi ta.